និយាយពីរឿងឧទ្ទិសទានដល់អ្នកដែលស្លាប់ទៅឧទ្ទិសទានហ្នឹងនិយាយឲ្យស្រួលមានន័យថាជូនដំណឹងឲ្យឪពុកម្ដាយឬក៏អ្នកដែលស្លាប់ទៅហ្នឹងដឹងថាយើងបានធ្វើល្អជូនគាត់អញ្ចឹងណាឧទាហរណ៍ថាកូនយើងទៅរៀននៅអាមេរិកជាប់បានលេខ1ហើយគេជូនដំណឹងមកយើងថាកូននឹងបានលេខ1យើងគ្រាន់តែទទួលដំណឹងភ្លឹមយើងសប្បាយចិត្តហ្មងអត់មានបានអីបានតែដំណឹងហ្នឹងសប្បាយចិត្តហ្មងយ៉ាងណាការឧទ្ទិសទានដល់អ្នកដែលស្លាប់ទៅហ្នឹងគឺយើងច្នៃរបស់របរខាងក្រៅបាយទឹកនំចំណីហ្នឹងរបស់នឹងយកទៅជូនគាត់ខ្មោចនឹងទទួលបានយកទៅដាក់មុខភ្នោគាត់ងើបមកហូបកើដាក់ចុងជើងខ្មោចនឹងក៏ខ្មោចងើបមកហូបកើដែរអញ្ចឹងក្នុងនាមជាកូនចៅនឹងថាឲ្យឆ្នៃរបស់នឹងទៅឲ្យទៅជាការបរិច្ចាគទានឲ្យទៅជាបុណ្យនៅក្នុងចិត្តហើយបានឧទ្ទិសថាម៉ែឪខ្ញុំធ្វើទាននេះខ្ញុំសូមឧទ្ទិសជូនម៉ែជូនឪម៉ែឪសូមតាំងចិត្តថាដូចជាឪពុកម្ដាយនឹងបានធ្វើបុណ្យនឹងដែរប្រាប់គាត់ថាឲ្យម៉ែឪនឹងមកទទួលត្រេកអរបុណ្យនឹងទៅហើយបើគាត់នៅនឹងគាត់សប្បាយចិត្តថាអូកូនចៅអញល្អណាស់គេធ្វើអំពើល្អនឹងដើម្បីឲ្យដល់អញហើយអញ្ចឹងអនុមោទនាទៅវាបានបុណ្យណាស់អញ្ចឹងកូនបានបុណ្យត្រង់ការធ្វើទានមួយត្រង់ការចែកទានឧទ្ទិសបុណ្យនឹងដល់ឪពុកម្ដាយមួយហើយបើម៉ែឪចដូនចតានៅទៅនឹងដែរគាត់ដឹងឮគាត់ត្រេកអរបុណ្យរបស់យើងគាត់នឹងបានបុណ្យរបស់គាត់មួយគឺការត្រេកអរបុណ្យពីកូននឹងអញ្ចឹងការឧទ្ទិសបុណ្យនឹងនិយាយដោយសង្ខេបឲ្យស្រួលស្ដាប់គឺថាការជូនដំណឹងដល់អ្នកដែលស្លាប់ទៅនឹងហើយយើងដឹងយើងមិនដឹងថាគាត់ដឹងមិនដឹងឯងប៉ុន្តែជាកតាបកិច្ចរបស់កូនចៅនឹងគឺថាត្រូវធ្វើឧទ្ទិសជូនគាត់អញ្ចឹងអនុមោទនាកំណាញ់ក៏ជាមេរោគមួយនាំឲ្យមានបញ្ហាក្នុងចិត្តរបស់យើងហើយក្នុងតំណាក់តំណងក្នុងគ្រួសារឬក៏កន្លែងធ្វើការងារនោះមិនបានល្អដែរបើយើងគិតទៅពីប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនមិនចេះចែកម្លែកបានមកគឺថាស្មូលបើទៅហាងវិញគឺថាឲ្យគេចេញរហូតហើយខ្លួនឯងហ្វ្រីហ្វ្រីរហូតចឹងអាហ្នឹងมันបានសក់រហូតដល់អ្នកខ្លះមិនមែនតែកំណាញ់ទ្រពទេកំណាញ់ចំណេះខ្លាចគេចេះជាងកំណាញ់កិត្តិយសខ្លាចគេល្អជាងកំណាញ់រូបសម្បត្តិខ្លាចគេស្អាតជាងកំណាញ់អូខ្លាចគេសរសើរម្នាក់នឹងជាងអីចឹងទៅទៅកាលណាកំណាញ់ចឹងពេកអាហ្នឹងគួរថ្នាក់វាបំផ្លាញសេចក្តីសុខខ្លួនយើងហើយអ្នកដតីគេមិនចូលចិត្តហើយធ្វើការជាមួយគ្នាក៏បានសហការគ្នាល្អដែរហើយមានសំពូជជាមនុស្សអ្នកក្រមិនមានទ្រព្យសម្បត្តិទេវាអត់បានដាំពូជទេបើទោះតែយើងមានពូជស្រូវមកល្អីហើយយើងទុកមកហូបតែមកល្អីហ្នឹងវាបានមកល្អីហ្នឹងបើយើងយកទៅសាបព្រោះទៅវាបានច្រើនយ៉ាងណាការចែករំលែកការធ្វើទានហ្នឹងយើងដូចជាសាបព្រោះពូជថ្មីហើយយើងបានផលមកវិញមិនយើងមិនឲ្យយកទៅចែកគេអស់ហើយប៉ុន្តែខ្លះកុំឲ្យកំណាត់ពេកហើយរៀនបើកចិត្តឲ្យទៅលាយរៀនផ្ដល់សេចក្តីស្រឡាញ់ដល់អ្នកដតីរៀនឲ្យអ្នកដតីមានកិត្តិយសគេឈ្មោះអាហ្នឹងយើងក៏សប្បាយអ្នកនៅជុំវិញខ្លួនយើងក៏ចូលចិត្តយើងយើងក៏បានបន់ហើយយើងដាំពូជជាមនុស្សខ្ពង់ខ្ពស់ជាមនុស្សមានទ្រព្យសម្បត្តិទៅអនាគតទៀតផងអនុមោទនាមានកូនចៅខ្លះតិចចង់ធ្វើបន្ទជូនម្ដាយជូនឪពុក
đòi chặt sự thiệt cho nó phân biệt khác bón nó với chồi bị bón tới chỉ hưởng khổ với nhà ôi đó là còn thử bón cả tà nhu phải chạy buồn những sốt muôn tê snai hơi xong sa lại hơi tu nhíu đạn xè được mà thoát thở bón nó bón khâu hại mình trở về phù nông thôn nó cứ thằng ngày nắng tự bón là lo ở mai bay chết ở nhiều tụng óc nó mau nó bàn tụt tôi bón cả sao thì dương hay còn một bón tụng óc chun mai đập về những đạn đừng sợ vật nó là nắng với tới chữ bón khâu hại lẹ cho bị bón với nhau nắng mùi mỗi tết hướng đôi chỉ nơi nông vọt hòa mình vọt từ tới vọt khác cái tuổi chỉ hướng không cần thi vọt rồi cho nam mình chứ miền lụa sa phắc sa nơi nông vọt nơi khổm sa la chán nông cái tên nhau mà nát tiếp rập chuột với thao vị chỉ rước cho con sơ mình tè vọt ăn nhạt ở miền lụa xẻ nó hiểu những người làm đăng thầm ôi nãy khăn ca thì chậm bàn chẳng hạn nếu chỉ riêng mình xóm món mà chạm đôi mình đâu mình đá sao là thó về tới chỉ cái lại lụa xẻ hay à rùa mà chỉ riêng nốt thằng việc không là món mấy bữa nào lụa xẻ nó việc chỉ riêng khóc cho mình xẻ mấy đứa mình chẳng nói chỉ đôi thò đường phải chạy buồn nhưng nhà tháo cái vô đó to là buồn sòng buồn vua họ họ to là miền đạp buồn này chẳng tới đấy miền chẳng có bán đấy mình ham khó đấy đấy bạn là hướng bọn chạy buôn vì miền này thà chỉ gỗ này vì miền này thà chẳng hám vì miền này thà phải nào phải nặng chán chán năng ấy là pri ấy chẳng đâu là miền á cái tê tu khăn nào gì chẳng tới là nó sẽ nào phải nặng ai kia sẽ chạy nam chi bà tục phải chạy thì nhập chi bà phải sòng được cái tinh thân nam tục đại sòng nó cái hạt bọn chạy buôn chẳng bây giờ mình dậy chẳng bạn là thà hướng buôn vót là nó về hướng từ niệm từ lọp tới bạn buôn vót bạn tới lồng bàn tới cổ mình ấy đây được buồn ong của mình ban buồn ong của ban mà ong của ban phải là như người ta nói tiếp châu luôn chỉ dựa bò chè đài về xa tới bông ổn chứ thử bón nó hai kêu thèm một mùi hôi mà quan nhẹ trong tấu mưa tư nó sụp bờ mà bón nó phải là đã bị một lúc bão buồn ong vừa vừa ăn xong tầm nôn tầm hôm bón tầm hôm chầm lại nhưng sao người ta nói là tiếp vì sao mày đắng cái thử bón nó thị trấn cứ thế, tớ xong mà ông tớ thẻ mỗi ông mà quân ông tớ xong hay nhiều bà lưu lắm thôi mà đại chân tớ thầy kì được thật khi mình sơ sừng khâm thao ô chờ mơ anh chăm thì tu lùi nâng chùm nổ ban thì nhiều bà nè ô anh tục tu chùm nay bà nè bà nọc ấy chứ nghe anh chỉ ca châu ruông chui kia chứ mình chỉ ca khóc tối bà nọc mọi không chất nâng cứ thảo chờ mơ chầm nay chầm nâu từ anh chầm nay bàn man sao và man ấy ấy chẳng không phải tham xếp mình chọn ai kịch chẳng mình phải bàn bồn này ưu đó là bị hại nhiều máu chặt tung không cung không sọc mà rồi nẹt chẳng sẵn thàn chơi máu châu ruộng bồn nhom hay nhom sông thượng bồn chầm nuôi chùm say quạt từ vinh chẳng tới của sẵn tại bán này và ai bán hay muốn vào sáng hà sập ong mà rồi ong của kiên chẳng hạn là nó được bắt bôn pinh linh pinh chất pinh phai mà cùng ơi miên tùm hung chớn ta thông ta ru chớn ta phiếu ta bôn men tế nó việc tú và nắng mình sẽ lò vào mà này mà giờ đấy chết tiệt tôm một lần hướng mà trong năm mai trong năm ư mạo bôn mai mạo bôn ư một cái mà thằng nó việc chỉ đường mui khó khó đó thì trong giấy bồi dương trong thực bon mà chun mai chun ư nó nên người ấy từ trong à chóng à hướng là khó hướng mình đăng quân mai mình đăng quân ấy là nó bàn chồng ai bồi dương coi tập kinh chẳng à nó miền bắc về thực bon mai thực bon ư ở chia sẻ lại được chất chia sẻ lại đấy à nó ngồi à mà chỉ nói chứ hướng vô khó đau để họ thấu và quất quật nó một cái bàn ấy có bàn này hú tới chim ôi bàn kịch thuật bẹt nó và cà nó ăn nó khói miền sự thi và là quát về nhà hay và thò nó cứ thà và cài á sâu tư đặt tư anh rồi làm bàn làm sai ấy chẳng tư tới chỉ hướng vui kịch thuật thò nó mệt rồi mẹ chia ba chừng như phải chân ấy với tới chỉ hướng sâu tư đầm bay ở và cài về nhà nó mình men chỉ sự thi thầm thở ghê ai mới chết hướng và xong nó ngủ và xong nó ngồi anh chơi anh cho miền rất miền ẩm nát miền ấy tệ và xong miền rất ẩm nát mỗi miền phải nhá mỗi chui mà lúc ở vui phát phi sẽ cái đây tục nằm mỏ sẽ cái đây tục lời cai sẽ cái đây tục lời chặt nằm và nè
mẹn miền này thật xong lắm hô ôi anh hồ si miền ôi anh hồ si ban ấy ấy chẳng tới anh ấy tới chỉ rừng khóc với nhá dù là khóc nóng xong lắm với nhá chẳng rừng bà phút bà thoa bà xong bà phút chì cụ bét bà thoa chỉ thân nằm bét hay dương ọc nha nâng à chỉ nẹ chùm ngư đại vô thân nằm nâng đàm bấy phía bác thì có đấy tốc nâng nông chặt bà dương hay dương từ thoa anh cung bé thoa anh cung đó sẽ có đây cổ rút o bà phôn bà ấm lại bà ấm bà cung đầy thoa hay cổ rút bà thoa nâng thao lọ nà thật chẹn nà miên bà thoa nâng nông chặt hay thoa anh cung bà xong nâng thao bà xong chỉ nẹ trô trung nơi sẽ có đây lọ nâng cung bà thoa nâng bàn thì ca vô đâm trâu mẹn từ vọt xong lấy chá nào thì lốp xong bọn này vô sọc ở trâu mà chạy chá nào là nâng rương vô khó vai mình tìm trâu tê bọn nâng bàn tí mẹn tên vì tí chỉ rương vô khó thật tiết thông của miền đài nhưng cái này mà kết chú rùm bà năng chá.